Ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-agini n wass n lǧemɛa 14 tuber 2022. S lferḥ d ameqqran i d-qqimeɣ akka yid-wen, tagnit anda ad d-nawi isallen ineggura n wass-agini, ladɣa ayen yeɛnan adal n tmurt-nneɣ, tilɣuɣa, imi d-llant snat temliliyin ass-agini, la Ligue 1, akk diɣenni ad d-nawi ɣef uheggi n terbaɛt n la JSK i temlilit-ines ara d-yilin azekka ɣef 7 n tmeddit deg unnar 8 mayu 1945 di Sṭif. Akken diɣen ad d-nawi ɣef trebbuyaɛ nniḍen i d-ittekkin i les compétitions africaines ara yuraren akka am tura di lweqt akini, attan CRB neɣ Cabab Belwezdad terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, akken teẓram texṣer-d dinna zdat n Djoliba. Donc terbeḥ akkagi tura yiwen yiswi ɣer ulac, imahat ad s-iḍmen kra bac ad tɛeddi ar zdat, ar weḥric les poules, nettat akked la JSK sont concernés. Donc ad neqqim ad nwali, attan dqiqa tis 73 à peu près, temlilit akkin n CRB akked terbaɛt n Djoliba n tmurt n Mali. Melmi tfuk, bien sûr, tadwilt-nneɣ s yir yimir ad tetteddu, ncallah, ad nwali ɣer wanda tessaweḍ temlilit. Donc, ad nuɣal, bien sûr, tura ɣer la JSK, la JSK i yettkemmilen leqdic-ines, uheggi i uzekka, akka tettwalim tteswira-yakini i d-xedmeɣ une capture d'écran, yiwet la vidéo i d-texdem la communication n la JSK, ɛla ḥsab akken d-tenna la page Facebook la JSK, imyuraren atnad heggan, xedmen ass-akini di tṣebḥit yiwen uheggi neɣ un entraînement deg unnar n 8 mayu 1945 di Sṭif, akka d-tettwalim dakini. Xedmen un entraînement, donc tura ad heggin i uzekka, azekka, akken s-yenna yewweḍ-d wass-nni nettraǧu s tuffra, d nnuba-k fraḥ, akka i yettɣenni Lewnis Ayt Mengellat, t-idker Rebbi s lxir. Donc voilà d acu ara d-nini, mazal, bien sûr, ad d-nawi, ladɣa, akken teẓram, iḍelli ur d-nexdim ara srid, nexdem-it-id di tṣebḥit n wass-akini, anda i d-newwi ɣef lexbarat n yiḍelli, newwi-ten-id di tṣebḥit, meɛna ad d-nuɣal ɣef kra isallen i d-yeffɣen iḍelli, ladɣa imyuraren i d-ikunvuki Mass Ɛebdelqader Ɛemrani, asleɣmay n la JSK. Ma tebɣam ad ten-id-nesɛeddi akkagi, ad d-twalim anwi d-ikunvuki akkit Ɛebdelqader Ɛemrani. Akka tettwalim, c'est les mêmes, Sidi Ṣaleḥ, Ḥadid, Gemrud, Ṭaleḥ, Buḥkak, Suyad, Uxasi, Ḥerrag, Mwaki, Bumecra, Menṣuri, Ɛlili, Ben Saḥa, Buɛaliya, Ben Zayed, Gennina, Sanugu, Ṣalḥi, Geṭṭal akked Watara. Twalam d acu i d-ikunvuki pratiquement, yerna-d Sanugu i tikkelt i iɛeddan ur t-id-ikunvuki ara, tikkelt akini yewwi-t-id. Donc akken teẓram ɣaben sin, tlata imyuraren quand même importants, terbaɛt n la JSK, Buxencuc akked Crayṭiya akked Nezla, i tlata yid-sen blessin, donc ur heggan ara bac ad d-uɣalen ar temlilit akini ara d-yilin azekka ɣef 7 n tmeddit. Donc Nezla surtout yenḍer kter n wiyiḍ, Crayṭiya akked Buxencuc, izmer lḥal ad d-uɣalen gar-aneɣ kra n wussan, imahat ddurt-nneɣ, izmer lḥal ad d-uɣalen ɣer la compétition akked terbaɛt n la JSK. Donc voilà d acu ara d-nini ɣef imyuraren ixeyyer Ɛemrani bac ad d-ikkin di temlilit-agi n Lasco de Karam, netta s yiman-is, umbeɛd ad as-id-teslem, yenna-d belli c'est la même équipe, pratiquement, ara yuraren, la même équipe am tin i yerzan ar dihina ar Togo, ara d-iqeddem azekka. Nesla-yas yiwet la vidéo i d-yeffɣen, yenna-d timlilit tuɣalin akini ad tuɣal ad teṣɛeb kter n tmezwarut. Yenna-d tarbaɛt akini n Lasco de Kara ur tesɛi d acu ara texṣer, ils n'ont rien à perdre. Yenna-d la qualification, bien sûr, tettwabna ɣef sin yeḥricen. Aḥric amezwaru terbeḥ-d la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen dihina. Aḥric wis sin ilaq ad terbeḥ dakini. Yenna-d ilaq ad d-awin imyuraren, ilaq ad d-awin iswiyen. Il faut marquer des buts. Akka i t-id-yenna Mass Ɛemrani, umbeɛd ad as-id-teslem. Yenna-d tarbaɛt-agi n Lasco de Kara d yiwet terbaɛt lɛali. Yenna-d tturaren surtout s uqerruy akked iɣenni collectif. Yenna-d sɛan sin ar tlata les individualités, ilaq ad ten-ɛassen. Yenna-d ma d tarbaɛt n la JSK, pratiquement ad d-iqeddem imyuraren déjà yuraren, c'est la même équipe, yenna-d même joueur, même équipe. Yenna-d tarbaɛt n la JSK teffeɣ-d di le côté-nni psychologique, anda texṣer tlata temliliyin msetbaɛent. Yenna-d tura, meɛna mazal aṭas n leḥwayeǧ ara rnun ar zdat, mazal lxedma ar zdat. Yenna-d les supporters n la JSK, yenna-d ɛeǧben-iyi s waṭas, yenna-d teɛǧeb-aɣ, kra n wanda nruḥ nufa-ten. Hata amek i d-yenna Mass Ɛebdelqader Ɛemrani. A wen-sɛeddiɣ d acu i d-yenna di le canal du club. Ad s-id-nsel d acu i d-yenna exactement, s tutlayt, mačči s teqbaylit, bien sûr. Ad s-id-nsel i Mass Ɛebdelqader Ɛemrani d acu i d-yenna, azal n dqiqa d nnefs, neɣ 2 dqayeq d nnefs, i f-id-yewwi awal ɣef temlilit-akini n Lasco de Kara. Ur ẓriɣ ara uqbel aya, balak ad d-nwali kan, ad nwali ma yetteffɣen ṣṣut akken iwata bac ad kemmleɣ, axaṭer diɣen ma ur netteffeɣ ara ṣṣut, kra d-nniɣ ilaq ad t-id-ɛiwdeɣ s wadda. Donc, ad nwali ṣṣut, ad yi-d-tinim di ttawil n Top Chat, ad yi-d-tinim ṣṣut ma yetteffɣen mliḥ ar ɣur-wen neɣ xaṭi, en même temps nekkini ad vérifier daki ɣur-i, uqbel ad nkemmel awal ɣef temlilit-akini. Donc, ur ẓriɣ ara, ad vérifier di lǧiha-w, u kunwi diɣenni, ma tebɣam ad yi-d-tinim, ma tebɣam ad yi-d-tinim, axaṭer nekkni nesɛa un petit problème tura. Kul mi ara nebdu srid-nneɣ, tetteffeɣ-d une publicité. Ṣebret-as i la publicité-nni bac ad tɛeddi d wamek ad nɛeddi nekkni. Donc, walaɣ Ḥsen Saɛduni akked Ɛli, JSK Amaziɣ, lɛeslama-nwen. Ma tzemrem kan ad yi-d-tinim ma ṣṣut yetteffɣen, tanemmirt-ik a Ḥsen Saɛduni, tenniḍ-id ihi le son il est bon. Donc, ad nkemmel, ad nsel i Mass Ɛemrani d acu i d-yenna, ma d kunwi azul fell-awen akkit, wid i d-ikecmen, bien sûr, Ɛli akked Saɛduni, Ḥsen, ad s-id-nsel i Mass Ɛemrani d acu i d-yenna. Je pense qu'on aborde ce match, hein, qui est important et capital avec le même état d'esprit. Je l'avais déjà dit aux joueurs après le match de Togo qu'on n'est pas encore qualifié et que le match retour va être beaucoup plus difficile que le match aller parce que l'équipe adverse, je pense qu'ils n'ont rien à perdre. Ils vont faire le tout pour le tout et on doit quand même être vigilant. Je pense que la qualification se joue en deux mi-temps. Je pense que c'est vrai qu'on a bien négocié la première mi-temps. Malheureusement, j'aurais souhaité ne pas encaisser avec le but. Maintenant, le match retour, ça va être une autre manche et c'est à nous quand même d'être vigilants, d'arriver à marquer des buts pour quand même assurer notre qualification. Bonne équipe. Bonne équipe, ils manient bien le ballon, ils jouent bien de la tête. Leur point fort, c'est vrai que c'est les balles arrêtées. Ils ont quand même deux ou trois individualités qui sont capables de nous créer des problèmes. Mais je pense qu'on connaît bien le style de jeu تاعهم et on va, إن شاء الله, faire le nécessaire pour se qualifier. Non, je ne dis pas que c'est sous l'ère Amrani, je pense que c'est le même joueur, c'est la même équipe. Je pense que ce que manquait aux joueurs à un certain moment, c'est beaucoup plus cette confiance en soi. Je pense qu'avec un début difficile, deux défaites, trois défaites consécutives, et ça fait douter les joueurs, douter le staff technique, les dirigeants, les supporters. C'est une situation que le JSK n'a pas l'habitude, كيما نقولوا, de vivre, surtout en début de saison. الحمد لله, je pense qu'ils ont fait quand même l'effort pour sortir l'équipe de l'impasse. Ça fait quatre matchs, c'est vrai qu'on n'a pas perdu, mais je pense qu'il reste encore beaucoup à faire. Je pense que, يعني, les supporters de la JSK, vraiment, ils m'ont surpris parce que là où j'y vais, je les trouve. بيض لقيتهم، le dernier match تاع Coupe d'Afrique كانوا، في شغل العيد كانوا. Je pense que tant que ces gens-là se déplacent avec l'équipe, يعني باش تعرف قيمة هذا le club، et on va faire tout ce qu'il faut, إن شاء الله, pour leur faire plaisir. Voilà, teslam di Mass Ɛebdelqader Ɛemrani i d-yewwin awal, donc, le canal n la page Facebook n la JSK, sɛeddaɣ-awen-id kan, amek i s-qqaren, ṣṣut. Bien sûr, llan wid, yeɛni, i d-yewwin awal, gar-asen Muɣli Ṭɣara d Gemrud Muḥemmed, ad s-id-nsel ula d Gemrud Muḥemmed d acu i d-yenna, voilà, surfet-iyi, voilà. Voilà, neɣ ad nsel qbel i Dadi Lḥusin Mwaki, ad nsel i Dadi Lḥusin Mwaki, d acu i d-yenna netta ɣef temlilit-akini i d-itteddun. Ad s-id-nsel. Azul fell-awen. كما شفتوا مباراة الذهاب وين فزنا بنتيجة هدفين مقابل هدف، وين خلاتنا نحضروا يعني طيلة الأسبوع، يعني نقدروا نقولوا بأريحية، يعني بظروف مليحة، يعني الحمد لله، يعني مع المدرب وال staff كامل خدمنا هاد السمانة كاع. إن شاء الله، كما نقولوا غدوة إن شاء الله نكونوا في الموعد ونحققوا الأهم اللي هو التأهل دور المجموعات. Bon، يعني أنا بخصوص يعني المهاجمين، وين نظن بلي عندنا هنا نقدروا نقولوا أفضل مهاجمين يعني في البطولة، وين شفنا يعني كفرديات ولا كمجموعة، وين نظن بلي كانت ناقص شوية، ناقصين شوية ثقة بعد البداية، يعني البداية اللي كانت شوية صعيبة على الفريق وعلى اللاعبين ككل. وين جا المدرب عطى اللاعبين ثقة وقدروا يكونوا، يعني، قدروا يسترجعوا هذاك الحس التهديفي. الحمد لله، يعني. خصوص، يعني، المرضي تاعي إن شاء الله نزيد نخدم باش نكون، يعني، أفضل من الموسم الماضي ونفرح الأنصار. Gma-tneɣ Dadi, acu tzemreḍ ad sen-tiniḍ i yimferǧen n la JSK? نقولوا les supporters تاع la JSK، غدوة إن شاء الله، إن شاء الله يكونوا معنا ويحضروا هنا لسطيف يعاونونا، ونفرحوا إن شاء الله في la fin تاع الماتش كيف كيف بتأهل يعني دور المجموعات إن شاء الله. إن شاء الله. Voilà, donc, ula d netta ipromet belli timlilit-akini ad sferḥen les supporters n la JSK. Donc, teslam di Dadi Lḥusin Mwaki. Ad nsel tura i Gemrud, Muɣli Ṭara, Gemrud i yellan diɣenni, yewwi-d awal. Donc, voilà. Ad s-id-nsel i Gemrud d acu i d-yenna, waki d-tettwalim dakini, ad s-nsel d acu i d-yenna. Bon, azul fell-awen. D'après le match-nni i d-nerbeḥ sina, on aurait aimé encaisser un but, mais الحمد لله, nuɣal s la victoire. Le plus important, c'est azekka, إن شاء الله. Nsi amek ara nekcem les poules, u nessefreḥ les supporters, إن شاء الله. Parce que di dɣa fell-ak, ma tiliḍ un enfant de club, tu es obligé ad tefkeḍ à 200% du terrain. الحمد لله, nekkini chaque match, ttesɛiɣ amek ad fkeɣ à fond, tttriciɣ ara deg terrain. Tura nekkni nettu ayen akken i yebdan. Les échecs i iɛeddan, tura aql-aɣ akked nouveau entraîneur atan, الحمد لله, uɣalent-d les victoires et tout. Kul nessaram, إن شاء الله, ad nekcem di la phase de poule à partir de demain, إن شاء الله. Après, إن شاء الله, ad nuɣal di championnat. كلمة جمهور شبيبة القبائل. Bon, ad asen-iniɣ i les supporters, ad ken-nettraǧu azekka, ncallah. Ncallah, ad d-tasem ad tɛemrem stade. Ad aɣ-tɛawnem jusqu'à la dernière minute. U nekkni si le côté-nneɣ, ncallah, ad ken-nessefreḥ u nruḥ à les poules, ncallah. Voilà, ṣṣut-agi i d-teslam yesteqsa-t d Dadi Mwaki Lḥusin i t-yesteqsan, ufan-d un jeu anda le joueur yesteqsa wayeḍ, ad tɛelmem la communication d lɛali, xas yeɛni kul yiwen axir ad yeqqim di zzebra-s, neɣ di, amek i s-qqaren, kul yiwen ad yeqqim i Sidi Xlil-ines, neḥka-awen-d taqsiṭ ɣef wayakini. Kul yiwen ad yeqqim kan deg wayla-s, deg wayen yessen ad t-yurar. Voilà. Donc, yella diɣenni wayeḍ i d-yewwin awal, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ, d acu, d winna amek i s-qqaren, Bumecra. Muḥemmed Rida Bumecra i d-yewwin awal ass-akini di la page Facebook n la JSK. Ula d netta ad s-id-nsel d acu i d-yenna. Asawaḍ ɣur-s. السلام عليكم، azul fell-awen. الحمد لله، وين تحصلنا على الفوز في مباراة الذهاب. احنا رانا طامحين ان شاء الله باش ندخلوا les poules، باش نكونوا بأريحية. مازالت لنا مقابلة هنا في ملعب 8 ماي. ان شاء الله نحطوا كاع اللي علينا باش نكونوا plus à l'aise. الفوتبول ما تقدرش تقول راك à l'aise، toujours تخدم، تخدم باش toujours تقعد تخدم في أريحية. ان شاء الله، النقاط هذو الإيجابية ان شاء الله يعاونونا plus tard. الحمد لله، نشكر المدرب اللي عطاني الثقة ووضع فيها الثقة، هي اللي خلتني نمد كاع واش عندي ونلقى الحلول في وسط الميدان. كونوا معنا بقوة إن شاء الله ونفرحكم إن شاء الله. Voilà, teslam-d i Bumecra i d-yewwin awal, ula d netta, ula d netta yewɛed bac ad ferḥen les supporters n la JSK, ad ten-nettraǧu azekka ɣef 7. Ixṣimen ara d-yerzun, bien sûr, mačči ad d-rzun, rzan déjà iḍelli i d-qelɛen dihina di tmurt n Togo. Akka d-tettwalim dakini, rziɣ ɣer la page officielle nsen, nnan-d belli iḍelli ɣef 8 d uzgen i d-qelɛen dihina, iḍelli n wass lexmis i d-qelɛen dihina di yiwet tmesrifegt i sen-d-ixelleṣ, neɣ affrété, i sen-d-ihegga uselway n tegduda n tmurt n Togo, Faure Gnassingbé. Donc, wwḍen-d ɣer l'aéroport, ɣer unafag n Sṭif, 8 may 1945, ɣef lewhi 1 n ṣṣbeḥ i d-wwḍen, akka d-tettwalim dakini, bac ad heggin timlilit-nsen akked la JSK ara d-yilin azekka ɣef 7 tmeddit, akken teẓram. Voilà, donc, d acu ara d-nini kan tura, tamezwarut ad d-nini dihina deg unnar n Sṭif, dduklent-d trebbuyaɛ ar dinna, mačči ḥaca yiwet. Tewweḍ-d diɣenni terbaɛt n la JS Saoura. La JS Saoura niqal ad turar di Wehran. Taggara ur semmḥen ara ad turar deg unnar-nni Miloud Hadfi n Wehran, xaṭer winna ǧǧan-t i la coupe-nni, la coupe des nations, CHAN, ara yebdun di janvier i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Nnan-d belli la CAF ur teqbil ara ad uraren dinna. Ɣef wayakini, dewwren-ten-id, wwin-ten-id ɣer Sṭif. Finalement, tirebbuyaɛ merra i d-ittekkin di les compétitions africaines ad rzunt merra, ad urarent akkit di Sṭif. CRB attan tebda lmatch-ines ass-akini dihina, attan tura tetteddu deg uḥric wis sin, mbeɛd ad t-id-netbeɛ, ad nẓer wanda yewweḍ résultat. Azekka, la JS Saoura ad turar, la JS Saoura, akka tettwalim dakini, azekka la JS Saoura ad turar nettat akked Gagnoa de Côte d'Ivoire ɣef 3 n tmeddit, umbeɛd JSK ara yuraren ɣef 7 n tmeddit, nettat akked l'ASCO de Kara, tmurt n Togo. Ass n lḥedd ɣef 6 n tmeddit, l'USMA ad turar nettat akked l'ASC de Kara, tmurt n Togo dima. Donc, voilà. Annar n Sṭif, pratiquement, tirebbuyaɛ merra n tmurt n Lezzayer dinna ara urarent. Ad s-tiniḍ ḥaca annar-agi i yellan, acuɣef? Axaṭer inurar nniḍen ur ten-teqbil ara la CAF, sɛan akk iɣeblan, ɣef wayakini ur ten-teqbil ara, il y a des normes à respecter. Annar n Sṭif yesɛa les normes-nni, d ayef i teqbel la CAF ad uraren dinna. Ma d inurar nniḍen, parce que ttwaréservin, comme 5 Juillet, comme annar n Ɛennaba, win n Wehran, win n Qsenṭina, waqila diɣenni, ttwaréservin i la CHAN, neɣ amek i s-qqaren, zeɛma la CHAN neɣ le CHAN, axaṭer l'appellation-ines exacte ur tt-id-ufiɣ ara. Est-ce que c'est en anglais neɣ xaṭi? Donc, voilà, ɣef wayakini, tirebbuyaɛ merra ad urarent akka deg unnar n 8 Mayu 1945. Voilà, d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini, d acu nniḍen, d acu nniḍen, d acu nniḍen, pratiquement, nniɣ-awen tarbaɛt n la JS Saoura, imi i tt-id-ḥewwlen ar tama n Sṭif, truḥ-d di le bus-ines, yeɣli en panne, wwin-d le bus nniḍen, wten-d azal n 9 swayeɛ deg ubrid. Voilà, tura xẓer amek imyuraren, amek-ini, amek ara uraren une compétition de haute intensité, diɣenni d acu, yeḍra-d yiwen, mačči c'est un problème, ur d-qqar ara c'est un problème. Teḍra-d yiwet lḥala anda les supporters amek, axaṭer tura azekka ad turar la JS Saoura, i d tamezwarut ɣef 3 n tmeddit, ɣef 3 arma d 5. Donc, ad kecmen les supporters, ad kecmen les spectateurs. Donc, mbeɛd, d wid n la JSK ara ikecmen i temlilit ara d-yilin ɣef 7. Est-ce que ad ddaklen? Est-ce que ad supportin les deux équipes ensemble? Est-ce que les tickets amek ara ten-id-aɣen? Llan wid, bon, dagi i Tizi Uzzu, nnan-ak, la direction n la JSK tefka-d i wass n lǧemɛa-yagi, d wass n lexmis-agi, 6000 les billets, 6000 les billets, drus balak i wid yenwan ad rzun ar dihina. Aṭas n wid ara d-yerzun di Lezzayer, d tamiwin nniḍen. Nwala-t kan i kra n les pages, anda lkiran ttréservin s ttawil n tilifun bac ad d-ɛeddin fell-asen, ad ten-awin arma d Sṭif, u ad ten-id-rren. Donc, voilà, c'est une xaluṭa azekka. D acu neḍmeɛ les supporters akken bɣun ilin, ad supportin am la JS Saoura, akkam la JSK. Ad ten-supportin d tirebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, neḍmeɛ ad rebḥent, ad qualifyint. La JSK, c'est la Ligue des Champions. La JS Saoura, c'est la Coupe de la CAF. Ass n lḥedd, ass n lḥedd ad turar terbaɛt n l'USMA ɣef 6 n tmeddit. Voilà, donc, la situation, amek ara d-tili azekka akked slazekka. Nettkemmil deg isallen-nneɣ, qqimet-d yid-neɣ. Ad uɣaleɣ ɣer le Top Chat, wid i d-ikecmen akkit, Ḥsen, Ɛli, Belqasem, lɛeslama-nwen akkit. Ẓriɣ ara Ḥsen yekteb-d deux bonnes nouvelles demain, qualification poule et arrivée d'un grand sponsor. Mada bina ad ɣ-d-tiniḍ anwa le grand sponsor akini, a Ḥsen. Fkiɣ-t-id en exclusivité, ça ne t'engage pas, ɛla kulli ḥal. S-iniɣ mselxir, bonsoir i Rfad Belqasem. Donc, yenna-d diɣen Ḥsen, il n'y a pas eu de billets imprimés pour le match de la JS Saoura, mais ad kecmen les supporters nniḍen, bla ccek, lǧiha n Sṭif, ad ruḥen ad supportin la JS Saoura. En plus, les supporters n la JSK ad ḥeḍren dinna, ad kecmen uqbel tarbaɛt n la JSK bac ad ṭṭfen imkan n lɛali. Ça va obliger les supporters n la JSK ad kecmen zik bac ad ṭṭfen imekwan n lɛali, u ad supporten en même temps la JS Saoura akked la JSK. Voilà. Donc, acu ara d-nini, d yiwet n lweḍɛiyya un peu spéciale. Nettkemmil. Akka tettwalim, bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef l'équipe U21 neɣ l'équipe réserve i d-ixedmen match nul di Wehran, zdat n Lmuludya n Wehran, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. D ayen lɛali, ɛla kulli ḥal, c'est un bon résultat i terbaɛt akini, neḍmeɛ ad tkemmel u ad terbeḥ kter n wayakini. Voilà d acu i d-nḥawec ɣef temsalt akini. Ass-akini llant-d snat temliliyin tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Tamezwarut, iḍelli tella-d yiwet temlilit, justement, Sṭif akked Xencla. Avancin-d la rencontre dima di Sṭif, donc terbeḥ Xencla zdat n Sṭif, sin yiswiyen ɣer yiwen. 2 à 1, texṣer Sṭif deg unnar-is. Vraiment, c'est un choc i ṣṣḥab n Sṭif, anda i d-rzant trebbuyaɛ nniḍen bac ad kkint di les compétitions africaines. Ma d ass-akini, llant-d temliliyin nniḍen. Surfet-iyi dqiqa, ad awen-id-fkeɣ les résultats-nsent. Nhegga-ten-id, d acu les fiches, mi ara nettbeddil la fiche ar tayeḍ, ttruḥunt. Ass-akini, Paradou terbeḥ deg unnar-is sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Celɣum Lɛid, u Biskra terbeḥ zdat n Cclef sin yiswiyen ɣer ulac. Lweqt ideg timlilit n Magra akked d Lbeyyeḍ, nettat ad turarent azekka. Donc, azekka n wass n ssebt ara d-tili temlilit akini. Llant rebɛa temliliyin yettwawexxren, bien sûr, Lmuludya n Lezzayer d l'USMA tettwawexxer, ɛla ǧal l'USMA ad d-tekki di la Coupe de la CAF. La JS Saoura akked CSC tettwawexxer, ɛla ǧal la JS Saoura ad d-tekki la Coupe de la CAF. Larebɛa akked CRB tettwawexxer, ɛla ǧal CRB atan tetturar akkagi tura di lweqt akini, atan d 9 d uzgen. Donc, tetturar di Sṭif, bac ad tɛeddi ɣer weḥric n les groupes neɣ les poules. Lmuludya n Wehran akked JSK, nettat diɣenni d timlilit yettwawexxren neɣ reportée, ɛla ǧal la JSK, ɛla xaṭer la JSK nettat tettekki-d, azekka ad turar timlilit-ines akked la SCO Kara, bac ad tɛeddi, ncallah, ɣer les poules. Donc voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini. Nettkemmil, bien sûr, mazal kra isallen ad ten-id-nawi. Qqimet-d yid-neɣ. Bɣiɣ ad wen-d-sekneɣ tteswira-yakini n le Cirque Ɛmer i isersen aqiḍun-ines ameqqran di tama n la gare n Buxalfa. Ladɣa wid izedɣen dakini di Tizi Wezzu, ma tebɣam ad terzum, ad d-tḥeḍrem le spectacle ɣef teɣzi n 2 swayeɛ i d-yettili dihina, wwin-d yid-sen lewḥuc, izem, sliɣ-as izehher, voilà, izehher, neɣ amek i qqaren, ticki d izem, yesɛa isem, yesɛa isem n wayen ṣṣut-nni d-yessufuɣ, ɛla kulli ḥal. U diɣenni sliɣ diɣenni leṣwat nniḍen gar-asen, yiwen, nniɣ-awen-t-id ṣṣbeḥ-akini, yiwen gar wid i ixedmen mliḥ di tmurt n Leqbayel, sliɣ-as yesreɛruɛ, bien sûr, dinna, ula d netta ur ẓriɣ ara d acu le rôle-ines, ma yetturar ula d netta, neɣ yettsirbi kan i lewḥuc nniḍen. Voilà, donc, tzemrem ad terzum, ad d-twalim ayakini. Azekka ad d-nawi kra isallen sya u sya. Azekka ad d-nawi, surfet-iyi, voilà. Azekka ad d-nebdu ɣef kra isallen i d-yeffɣen di les réseaux sociaux, u diɣenni d isallen iṣeḥḥan. C'est la journée mondiale de l'alimentation. Donc, i tɣiwant n Tizi Raced, ad d-tili yiwet dinna, yiwen wass ara d-yawin ɣef lmakla akked leqdic n tmeṭṭut n tmurt. Donc, la femme rurale. Donc, ad tili une exposition vente de produits agricoles locaux. Donc, ayen xeddment tulawin di tmurt, ad xedment l'exposition, ad zzenzent d acu i xeddment. Donc, azekka, mačči azekka, slazekka, akked 17 Ṭuber, voilà, mačči azekka, surfet-iyi, le 16 et 17 octobre, i la maison de jeunes n Tizi Raced. Wagi d asali amezwaru i f bɣiɣ ad d-awiɣ awal. Umbeɛd, sin akin, ilaq ad d-nawi awal ɣef, amek i s-qqaren, ɣef tudrin icebḥen, ffɣen-d yismawen-nsent iḍelli. Akka tettwalim, ad nebdut le super concours i texdem l'APW n Tizi Uzzu, bien sûr, akka tettwalim, wi yewwin arrazen, d taddart Teẓrut, tɣiwant n Buzgan, taddart Ḥura, tɣiwant n Buzgan, akked taddart Igersafen, tɣiwant n Iǧer, lḥaqiqa, dima la daïra n Buzgan. Voilà d acu, tella yiwet, une grande cérémonie i d-yellan iḍelli, akka d-tettwalim dakini, surfet-iyi, ilaq ad ḥebseɣ le texte akini, ay axaṭer yuqem, ileḥḥu, ileḥḥu, yeddawar, donc ilaq ad t-neḥbes. Voilà. Voilà, surfet-iyi. Voilà, l'animation akini ur twulem ara. Voilà, lɣaci i d-yerzan, aṭas n lɣaci i d-yerzan ɣer tmeɣra-yakini, amek i s-qqaren, arraz wis 9, surfet-iyi ibeddi wawal, parce que ttuɣ ayen, la neuvième, c'est la, oui, c'est la neuvième édition. Donc, n warraz-akini n taddart icebḥen. D acu wihina, c'est la super. Tura ad d-nawi ɣef wayen yeɛnan le concours amezwaru, yeɛni ad t-id-nwali, surfet-iyi, hawa ileḥḥu, ileḥḥu bezzaf, c'est pas ça. Surfet-iyi, xedmeɣ-as une astuce, balak ur ilaq ara ad tt-xedmeɣ. Voilà. Aywa. Voilà. Ad t-id-qeɛdeɣ ad d-uɣaleɣ, surfet-iyi dqiqa, hein. Parce que ileḥḥu, c'est pas ça du tout. Voilà, tudrin icebḥen useggas-akini, 10 tudrin i d-xeyyren, kul yiwet ad tawi un programme de développement, kul yiwet la consistance-ines amek. Donc, tura wen-id-nefk ismawen-nsent, 10 tudrin, akka i d-tettwalim dakini. Voilà, ha-ten-ah. Taddart Takdibin, Takdibin, tɣiwant n Mɛatqa, Ayt Mimun, tɣiwant n Ɛegwaca, taddart At Leḥsen, tɣiwant n At Yenni, Taxliǧt At Ɛettu, tɣiwant Iferḥunen, Afensu, tɣiwant n Larebɛa n At Yiraten, Agni n Buraɣ n At Umalu, At Mɛemmer Ɛin Zawiya, At Ɛziz Ilula Umalu, Ifnayen d tɣiwant n At Umalu, Iɣil Ibusellamen d tɣiwant n Draɛ Lmizan. Voilà, donc, d acu i d-yellan comme village sélectionné les meilleurs useggas-akini. Bien sûr, mkul seggas tettili-d temzizzelt-akini, d timzizzelt lɛali, i xedmen une émulation gar les villages bac cebbḥen tudrin. Xas tiyiḍ ur wwint ara les prix, mais xedment kra n leqdic i yessazedgen tudrin, i tent-icebbḥen. D lɛali ad kemmlent akk tudrin ad xedment akkagi, xas ur wwint ara arrazen, quand même, d ayen yeɛnan tudert, bac ad tqeɛɛed, ad tizdig ddunit. Xas mazal tura yella uɣbel iberdan gar tudrin, dinna, c'est un problème, diɣenni ar zdat, ilaq imahat ad yili un concours gar tɣiwanin, bac akken i kul yiwet ad texdem leqdic deg wayakini. Voilà, c'est tout, d acu i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen i d-newwi, ma tebɣam ad d-tinim kra, atan asawaḍ ɣer 07 72 13 88 88, ad ɣ-d-tinim d acu tettwalim i temlilit ara d-yilin uzekka. En attendant, nekk ad d-vérifier ma yella CRB yerbeḥ neɣ xaṭi, Cabab Belouizdad, ad wen-id-nawi résultat, bien sûr. Qqimet-d yid-neɣ. Allô. Allô, mselxir a ɛemmi Saɛid. Lɛeslama. Anwa i d-issawalen, lɛeslama-k? D Ɛebdelḥamid deg Bgayet. Ɛebdelḥamid di Tegzirt, lɛeslama-k a Ɛebdelḥamid. Amek i tettiliḍ, ça va? Bgayet, Bgayet. Bgayet, Bgayet, Bgayet. Anɛam, anɛam. Eh ben, lɛeslama-k, amek, atan waqila CRB tqualifié, ha? Terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. Din, sin ɣer ulac, neẓra lmatch. Voilà, atan terbeḥ, donc tqualifié nettat. Tura mazal JSK azekka, bien sûr, akked tiyaḍ nniḍen. Voilà. JSK, ncallah, azekka. Oui. Ad sen-nmenni afud igerrzen. Ncallah. Ncallah. Bien sûr, bien sûr. Waḥid Ɛemrani. Waḥid Ɛemrani, neɛlem ixeddem lxedma lɛali. Lxedma lɛali, oui. Iɛedda s lmuḍ. Oui, oui. Iɛedda s lmuḍ. Aṭas ay yernu, aṭas i yeqqim dinna, ha? Aṭas i yeqqim i lmuḍ waqila. Ih, d nekkni kan i t-ireyyɛen. Lɣaci-nneɣ, mačči d nekkni, bon, d acu ad nini. Tɛam, tella, toujours, toujours tili tkeččawt. Voilà. Ih, d lɛali. Donc, ya ɛemmi Saɛid. Yettbin d argaz lɛali, ɛla kulli ḥal. Ixeddem, non, c'est un type sérieux, qui travaille. Oui. Nekki, j'avais l'occasion ad t-mlaqeɣ. Oui. Sma nqeṣṣer akka cwiya f lbalun, hekda. Ma d-iniɣ, ara ixeddem s nniya s wul-is. Mais ma yufa lɛibad, ma yufa lɛibad s lmacakil, ah, bien sûr, rapidement. Ur yettizmir ara ad yeṣber. Ur yeṣber ara, ma lɛibad n diri ur ten-iṣebber ara. Oui. Ur yeṣber ara, exactement. U faqen-as. Uqbel ad t-reyyɛen, ad s-ttḥukkun timeckukkal. Oui. Akka, imala, ɛemmi Saɛid, ncallah, tanemmirt, tanemmirt. Nniɣ-ak tanemmirt tameqqrant imi d-tessawleḍ, merci beaucoup. Voilà. Ma nestafa ad nali ɣer Sṭif, ad nẓer lmatch deg Sṭif, ma ur nestafa ara, Allah ɣaleb. Eh ben, maɛlic, melmi yekteb, melmi yekteb, y a pas de problème. Voilà. Aya, ɛemmi Saɛid. Aya, beslama. Saḥa, merci. Tanemmirt-ik. On va féliciter les villageois rebḥen akka, shiɣ-ten. On doit les féliciter. Et bonne continuation, ncallah. Oui. Ncallah, ad teqqel nationale. Absolument, ncallah. Ncallah, les villages-ik ad cebḥen. Ncallah, ncallah. Ncallah, ya Rebbi. Eh ben, tanemmirt-ik. Merci beaucoup, Abdelhamid. Tanemmirt-ik. Slama. Slama. Tanemmirt, sawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem ula d kenwi, aql-aɣ srid dakini. Ma tebɣam ad d-tinim awal ɣef terbaɛt azekka, d acu i tettwalim? CRB ɣer la phase des poules, donc c'est une bonne chose pour le Chabab de Belouizdad. Ncallah azekka la JSK ula d nettat ad terbeḥ, ad tɛeddi ɣer la phase des poules. Surfet-iyi dqiqa, ad d-tali, ab, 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 déconnecté, la connexion truḥ. Neɣ ma tuɣal, ma tuɣal-d, reconnexion, tuɣal la connexion, tettruḥ la connexion, tettuɣal, ad wen-iniɣ, surfut-aɣ, tettruḥ la connexion, tettuɣal. C'est un problème. Voilà, yenna-d Ɛli, terbeḥ, bien sûr. Tuɣal-d la connexion. Nniɣ-awen, anwi d-yewwin iswiyen. Voilà, wi d-yewwin iswiyen, c'est Rebiai, la 27e minute, akked Bourdim. Bourdim i d-yewwin iswi di dqiqa tis 79, s tinna i s qualifié, donc, le CRB, i qualifié le CRB ar weḥric n les poules, azekka d la JSK pour la Ligue des Champions, la JS Saoura pour la Coupe de la CAF, u slazekka de l'USMA pour la Coupe de la CAF. Voilà, d acu ara d-nini, d acu bɣiɣ akkenni ad awen-t-id-awiɣ. Balak ad nwali tirbuyaɛ nniḍen i irebḥen, meɛna mazal ur ẓriɣ ara anwa deg-sent ara yekkalifyin. Azekka ad awen-id-nini anta d tirbuyaɛ ara d-iffɣen déjà di les groupes, anta i yekkalifyin. Ass-akini kan, tamezwarut, tirbuyaɛ yuraren ass-akini. Petro Luanda turar u terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-iniɣ Petro Luanda, ur ẓriɣ ara les résultats dakini. Voilà. Donc, Petro Luanda. Petro Luanda attan tɛedda, xaṭer terbeḥ déjà zdat n Cape Town, tlata yiswiyen ɣer ulac dihina di Cape Town. Mamelodi Sundowns terbeḥ tmanya yiswiyen ɣer yiwen zdat terbaɛt iwumi qqaren La Paz. Donc, voilà, surfet-iyi. La Paz, La Paz, La Paz. Anda tmarkiɣ La Paz? Voilà. Déjà terbeḥ-d dihina sebɛa yiswiyen ɣer ulac. Donc texdem un record. Mamelodi Sundowns texdem un record, 15 les buts aller-retour, hein, 15 les buts. Zamalek terbeḥ xemsa yiswiyen ɣer yiwen zdat Flambeau du Centre. Donc, Zamalek, acḥal i texdem déjà dihina? Zamalek terbeḥ-d déjà Flambeau du Centre deg unnar-is. CRB, bien sûr, terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. Dihina xas texṣer-d sin yiswiyen ɣer yiwen, daki terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. C'est le score le plus parfait i CRB. Voilà d acu ara d-nini. Azekka, bien sûr, mbeɛd ad d-ffɣen les groupes, ad yili, ad d-ffɣen wid yekkalifyin, u mbeɛd ad yili le tirage au sort. Mbeɛd mi ara d-yili tirage au sort des groupes, bien sûr, ad d-nawi awal fell-as. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.